Yobo ikirano bona barandi kurose county ya Kisii nigo bagikira inchire bikoro byo bosari bya rokane comment kasama tukabwango iga ano oboiti na boigo no boibi ase county yega ya Kisii go kwana asoma yega mu buli tukuri ya lero nigo abodo mu governor we county ya Kisii Paul Simba Arati kwane kibuna nkumule karale birengo na boigo no bosari amuno oboiti obwa rokana se county ya Kisii muri Keitobene Mildred Mumanyi noroboti rwa senchira yobo ikirano Gwetania chikaunti emerongebere na isano imensi ya Kenya nigo chiakire no mochando bwenchara kubwatekana no morakera omotindi ogendrete kwenekiwa ase etugo n'abantu bachandikire ase okuburwa endagera na mache. Imeye county ya Kisii ase omoyega bwoko mukinya ekerogo omo Bishop Nyanuga Omambia kurwa ekanisa ya Nehemiah Apostolic Church nigo abapasta bakwanira amangana yenchara nechinchira cyabene kirakonye gosiria enchaleyo ndagere ndego toka ebagirwa abantu ngagetinga Kenya abono semeteyo ebwate ndagera dangene bwate kubweyene onyangu siasita somugabano ito simbare abantu baro bago kwenchara buneto kwana manyato bwata malemo ebintu byakormaga ambiyagera enchare kama chikubu cyake igabantu torigerani na netokonyane amone chikanisa na njibona ndo yambuwa baraibe chikanisa torigenchera bakong tokonya abantu baito inki yakogera serikali yeite tari gutwara ubungaini elemechi eleme bisima chinse chiria chire na ukama asembulego etari gutwa babro CMFR chimenga arabu irrigation yakorwororo abaremi bagirwororo bachi bakore uburemi endagere egeswe nyinge gere siriense ito enchara tinmanye tinke ko rubungaini buno botari gutumekera goikera bona abantu bagenderera gukwa nganenjare kubaita nense iterorore egwenete kuremwe endagere bo Boigo Pastor Moruabe o Gospel Embassy nigo agania serikali gotinya oborendi ase ogokiania ebikore byoboibi amono boiti obubwabeire bokwenekiwa ase amatuko abwangoiga ninare kubolia serikali erigere limono lingana lyo salama ekiagara usiaba ntoba ntongentu bale natari gusioka Kenya nkima chifidio toro cha social media enganga no buchambasi bagenda tumugasoigoro no nyambosonga na iurenga abantu kuiba bakale bintu mugasoigoro nande bakuiba banyene nyomba kibaro igonar ko sabe serikali ko chakira chief wike serikali yanene lingane liyo lidigere ligumono nabasikari baito babe mo vigilant ase chinga kecho nigo basaba anene mono amarwa gosirigwa ase kelia aonchoire abasaya bange eliokoirera ebikole byoboibi komenteka osa wetu mna barebe chikanisa nkolinga abarebe to bari gigasi ya serikali kokora abandi bagatumuje gusiko kokora gasi abo mna babosiyeze nabandi babwate byo mbali ngiringa bakole gasi baje kokora asikusiye ito wakishinga marwa iranire nsase ngenje marwa igasa lichikanza chito abantu abamara bagwita bayibintu kuri kanisa ime abandi babuna abandi bayita abantu abandi batarira abana bake bakacyombe nasingenje banyuri nyasoli cyasalira abamara bayito banga mo chibikole gasi ya mose zigwajete gusi na ndonse asole kole gasi yakole tele tunyole akomenye kwa tono molembe ngo reporter ya Egetaseni Kiandizi TV litaliane Mildred Mumanyi.